ô mois des floraisons, mois des métamorphoses. Mai qui fut sans nuages et j'eus un poignardé. Je n'oublierai jamais les lilas ni les roses, ni ceux que le printemps dans ses plis a gardés. Je n'oublierai jamais l'illusion tragique, le cortège, les cris, la foule et le soleil, les chars chargés d'amour, les dons de la Belgique, l'air qui tremble et la route à ce bourdon d'abeilles, le triomphe imprudent qui prime la querelle, le sang que préfigure en carmin le baiser, et ceux qui vont mourir debout dans les tourelles entourées de lilas par un peuple grisé. Je n'oublierai jamais les jardins de la France semblables aux micelles des siècles disparus, ni le trouble des soirs, l'énigme du silence, les roses tout le long du chemin parcouru, le démenti des fleurs au vent de la panique, aux soldats qui passaient sur l'aile de la peur, aux vélos délirants, aux canons ironiques, aux pitoyables accoutrements des faux campeurs. Mais je ne sais pourquoi, ce tourbillon d'images me ramène toujours au même point d'arrêt. À Sainte-Marthe, un général de noir ramage, une villa normande au bord de la forêt. Tout se tait, l'ennemi dans l'ombre se repose. On nous a dit ce soir que Paris s'est vendu. Je n'oublierai jamais les lilas ni les roses, et ni les deux amours que nous avons perdus, bouquet du premier jour. Lila, lila des Flandres, douceur de l'ombre dont la mort farde les joues, et vous, bouquet de la retraite rose tendre, couleur de l'incendie au loin, rose d'Anjou.